Nir malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. A lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ni ɣöö ca nɛy ŋuan ca kɛ näk. Kɛ ram kɛl mi ca moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn wä kä ruacdɛ gua̱a̱th dan nak nɛy ŋuan thi̱n. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kiɛ jɛn cäŋ nhiam ni ɣöö bi Nuɛr Online TV bi jɛ jek. Dee ji̱ jiök ni ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔn tin kuac kɛ channel ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 3 kä pay 4, ruɔ̱n 2024. Banɛ lɛr mi banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Nɛmɛ tuɔk kam ja̱a̱ni kɛnɛ nuääri, gua̱th nak nɛy ŋuan thi̱n, kɛ ram kɛl mi ca moc kɛ buɔ̱t. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl inɔnɔ, nyuakɛ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th mɔ kɛ thɛnydɛ, ca lat ni ɣöö inɛ, ca nɛy ŋuan ca kɛ näk, kɛ ram kɛl mi ca bɛr mi tekɛ buɔ̱n mi di̱i̱t inɔnɔ. Ɛ riɛk mi tuɔɔk rɛy wec kä Warrap State, ci ram in la lɛɛri ɛ lat rɛy kumɛ kä ɛn wi̱ni, Minister William Wol Mayom, cɛ jɛ lat inɛnɛ. Cɛ jɛ lat ni ɣöö ca ŋuɛ̈ni da̱ŋ ŋuan ca kɛ näk kä ja̱a̱ŋ rɛy ɣɔ̱kiɛn, gua̱th dan yɛn kɛn ɣɔ̱kiɛn thi̱n. Kɛ ram kɛl kä kɛ mi ca moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t kä Tonj County, kä Kuŋɔr, kɛ Sunday kɛnɛ Monday. Nɛmɛ kɛ mɛŋni ti go̱o̱l, kɛ mɛŋni ti ti. Kɛn nɛy tin ca näk kɛ nɛy ŋuan. Ram kɛl kä ruaadɛ kä kɛ jɛn ca moc kɛ buɔ̱t. Kä ca lat ŋɔ kɛn nɛy tin kɔn mak kɛ na kɛ nuääri tin te rɛy wec kä Unity State, kä Mayom County ca jɛ lat inɔnɔ. Ca nyɔk lat bɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn ŋuɛ̈ni tin ci ja̱a̱ŋ wä näk, kiɛ tin ci ja̱a̱ŋ wä mak kɛ kui̱ ɣɔ̱k kɛ ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö rɛy wec kä Mayom kɛnɛ Warrap State la kɛ rot yɛn ɛ mɛk. Kɛ ɣöö bi ja̱a̱ŋ bikɛ jiɛɛn bi kɛn ɣɔ̱k nuɛr bi kɛn kɛ wä naŋ, kä bi nuɛr bikɛ jiɛɛn bi kɛn ɣɔ̱k ja̱a̱ŋ wä naŋ ɛn thɔŋ mi. Ca lat ɛn ɣöö dee ka ŋuɛ̈ni ti la ŋuɛ̈ni nuääri kɛn ci wä yɔɔr rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɛ ɣöö bi kɛn ɣɔ̱k bi kɛn kɛ wä ka̱n. Gua̱th dan ci kɛ wä thi̱n. Ci nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Warrap State kɛn cu lat ɛn ɣöö ca nɛy ŋuan kä kɛ ca kɛ näk, kɛ ram kɛl mi tekɛ buɔ̱t ɛn gua̱th dan ɛn ca ɣɔ̱kiɛn pɛy thi̱n ɛ ŋuɛ̈ni nuääri. Ca lat ɛn ɣöö ci kɛ ɣɔ̱k ti 34 kɛn nɛy ti kɔn in ci ɣɔ̱k pɛy kä ja̱a̱ŋ. Ci kɛn ɣɔ̱k 34 ci kɛn kɛ pɛy. Kɔk ti rɔ ca kɛ luɔc jɔk, ca ɣɔ̱k ti 30 ca kɛ luɔc jɔk kä kɛ. Ci ɣɔ̱k da̱ŋ ŋuan ci kɛn kɛ naŋ kɛ rot yɛn kɛɛl kɛn ŋuɛ̈ni. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Gua̱th ɛmɛ ca General Gai Maciɛk ca jɛ guany. Ca guic ɛn ɣöö dee ra jɛn tekɛ nɛy tin kɔn tin wä na mak kä Kuŋɔr, kä Warrap. Ca jɛ guany inɔnɔ. Ca lat ɛn ɣöö ɛ jɛ ram dan dɔ̱ŋ dee tekɛ na. Ɛ nyɔk gua̱th ɛmɛ ca nyɔk lat inɛnɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛn General Gai Maciɛk, wa jɛn cɛ di̱i̱t cɛ naŋ kä Unity State. Thilɛ gua̱th mi dee di̱i̱t derɛ luny jɔk, bi kɛn naath bi mak rɛy wec kä Warrap, kä Kuŋɔr. Kɛ ɛn wec dan ti thi̱n puɔ̱nydɛ ɛn Maciɛk, wa jɛn ti rɛy wec kä Jakuac Payam. Jɛn gua̱th dan ti thi̱n. Kä wec dan ca mak bä, jɛn wec dan ti ji̱ ciëndɛ ti thi̱n kiɛ ji̱ dhuaarä. Ca lat run ɛmɛ dɔ̱ŋ cɛ diath thuɔ̱k, ci jɛn a dee tekɛ naath ɔnɛ tin kɔn ɛ ci na a wä mak ɛn wi̱ni, ca ruac mɛ ca jɛ lat. Duŋni ɣöö ci ja̱ŋ lat ɣöö dee ra jɛn, kä ci a nyɔk guic buɔ̱n ɣöö cɛ diath jɛn ɛ kɛn itin kɔn tin tekɛ Warrap. Kɛ ɣöö jɛn dhɔrɛ a Jakuac Payam kä jɛn ŋot ɛ thi̱n ka Jakuac duŋni ɣöö di̱i̱t mëëdan in la lat kɛn ɣöö la kɛ na wi̱i̱ a mɛk, kɛn cikɛ wä rɛy wec kä Unity State. Mi ci ja̱ŋ ci jiɛn ci kɛn Unity State kiɛ Mayom ci kɛn wä mak la kɛn wi̱i̱ a rum ɛn wi̱ni ca ruac mɛ ca jɛ kuɛn. Kɛn ciɛ mani, Maciɛk tɛ kä Kuŋɔr area, Kuŋɔr area kä Twic, kä cɛ kɛ dee min mak kiɛ cɛ ɣɔ̱kiɛn cɛ kɛ dee min naŋ kɛ ruacɛ dan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛn dan ci tuɔɔk ɛn ɣöö ci nɛy ŋuan ci kɛ li̱w. Ci kumɛ te rɛy wec kä Warrap ca jɛ thiec bä ɛn ɣöö ɛŋu mi cia ŋa̱c kɛ kui̱ nɛn in kɔn kiɛ nuäär in kɔn in ci yɛ wä mak rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛn iri jiɛn kä Mayom. Ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ. Kui̱ nɛmɛ dan lɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö kɛn in ruac kɛ kuääriɛn. Kɛn kuɛɛr in lat ɣöö kɛ nɛy di ci li̱w kä kɛ mɔ kiɛ kɛ nɛy di ca moc kɛ buɔt ɔ kɛ nɛy tin kɔn di ci ɣɔk bi wä pɛc kä Warap. Kɛn kɛ ruac kɛ kɛ nɛmɛ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ di jiök ni ɣöö yɛn nyuakä jɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cu guäth in tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛ jɛn da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nyuakä jɛ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye.